qui dit que l'indépendance, la création et la transmission sont les nécessités intimes pour exister. Donc en fait, voilà, là on revient à la base de tout. Et puis l'idée aussi de ce thème, c'était la transmission, donc c'est le passage un peu du flambeau entre le Kuzul Skoazell Skol Diwan Quimperlé et puis Ti ar Vro. Ahots bat besterik enaiz, ta ukitzeko bihotz mintzak, doinuak eta ideiak, besterik ez darabiltza. J'estime que le militant, c'est quelqu'un qui vit avec des slogans. Est-ce que c'est un acte de militant de parler breton à ses enfants? Non, on ne peut pas le dire. Ça fait partie de la vie. Les plantes, les animaux, tout ce qu'il y a autour de nous, tout ça c'est relié. Peogwir d'am soñj em eus gwelet traoù n'eus den ebet all a c'hell gwelet. Skrivet gant soen lizheroù an heol, merk gant ar skorn, skridoù ar barner, Fegenn ar garantez, strafuilhet an nev, Karrigell an Ankou zo tont en-dro. O ket e sant Tintin, na zello Nathan, war da zaoulagad bran, Marv eo George Jackson, hey, a sell ouzh an tele, Goude ouzh peus gwad war da zorn. Zeharkatu zuen herria, eta iritsi izan noizbait hondartzara. Eta han, parez pare, itsasoa. Eta itsaso olatuetan, olatuek osatutako lerroetan, etengabe, bertsoak. Handik 20 minutura angulero bat, handik 20 minutura Athleticeko jokalaria eta handik 20 minutura maitale despetxatua. Hoien denen papelean kantatzen duen ordea, nire kasuan Andoni Egaña da. Eta entzuleak oso ongi daki, maitale despetxatua ari dela, baina Andoni Egañaren galbaetik, Andoni Egañaren filtrotik pasata gero. Ça tourne. Un, deux, un, deux. I dan da vise timmi ein og lære kjøtt per hjertedein. I dan da vise timmi ein og lære kjøtt per hjertedein. Nå lære kjøtt per hjertedein, per hjertedein, per hjertedein. Nå lære kjøtt per hjertedein, karmemman bravo los genein. Me garze buttava nu rösna bomma terme bom me stress. Me garze buttava nu rösna bomma terme bom me stress. Me gare schis, me gare djun, me gare lako de vitin. Me gare schis, me gare djun, me gare lako de vitin. I dan ur miz e timmi ein o lare chet per hjertedein. I dan ur miz e timmi ein o lare chet per hjertedein. I dan ur miz e timmi ein. Ne lare chet per hjertedein, per hjertedein, per hjertedein. Ne lare chet per hjertedein, karmemmen bravo los genein. Jepsa! Me gaze buttava nu rös me bumma terme bom me stress. Me gaze buttava nu rös me bumma terme bom me stress. Me gare schis, me gare twin, me gare lako de vitin. Me gare schis, me gare twin, me gare lako de vitin.